Caan ṭha caan sunglawi a kan petu a hmasa bik ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan caan a rak tlin cang caah khan atu hi pumh hramthawknak ah Baibal ca ka rak rel le thla ka rak cam ve te lai. Joshua a ngan pakhat a hme pakua ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Thla kan cam hna lai. Hallelujah kan tu Pathian ka Pa zahan zaminak chungin ka Pa tunin ceu do zong dam lawm tin dang phakter ca kan i lawm. Ka Pa hika zong ah na thawngṭha bia ngai kho ding in ka Pa hika lam na kan hruai ca kan i lawm. Kan pumh hram thawk in a lai in dongh tiang ka Pa nangmah na lam na kan hruai law na thiang thlarau in ka Pa nangmah nih na kan umpi ko. Kan caan a tang rihmi vialte zong ka Pa nangmah kut chungah chanh bu in a kan khamhtu ka Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan thla ka cam ka biakmi kan Pathian. Amen. Atu cu kan zapi tein kan rak dir kho la. Kan rak dir hna le e Eden kutka timi hla kan rak sa hna la. Chim loin ka um kho lo, dai tein ka um thiam lo, Thiang Thlarau rianṭuannak ka chungah mei bangin a ka kang i dai tein ka um kho lo, van lei thumi van ah ka hmu cang e. Eden kutka Noah hung cang hmun kip hawl kip kan za le ne Pathian pakhat zumhnak pakhat tipil pakhat cotu kan si. Kan rawl ta cu Jesuh Khrih a thisen le a taksa ei le ding tu kan si. Thlarau rawl Jerusalem kan herh lo, Gerizim kan ngai ti lo, kan taksa pumpi cu Pathian biakinn. Eden kutka dawh a hung cang, hmun kip hawl kip kan za le ne Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan Lanhtak puai tuufa no, sual chungin kan zalonnak, thihnak tei a tho ṭhanmi a kan hruaitu. A dong tiang a kan hruai lai, a orhlei a kut nem in van kan nan kan phan lai, mithiang lennak. Eden kutka dawh a hung cang, hmun kip hawl kip kan za le ne Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. A donghnak ah nang kan ngeih cun timi si lai. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungre thei pi ding zong ka ngei lo, a caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka ca a ṭha bik an si zungzal, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pe, na kut. chung lawng kei za himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpi mi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tlaichan lo, caan tlawmpal ah ziam menmi an si, na biakam lawng a fek i zum awk a tlak. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpi mi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlang a tling. Bawipa kan ngei cu kan nunnak lam Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpi mi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Thian na sunparnak ca ko seh kan zapi te kan ṭhu hna lai. Hmasabik ah kan fale praise and worship a kan hruaitu nan cungah lawmnak chim hmasa kan duh. Tuzan hi a zan in chim ahcun a zan linak a si nain kan crusade a dihlak in tuak ṭhan ahcun tuzan hi a lai macer te ah Holy Pa Kohol cu a lai bahu bak ah tu hi kan um lio si. I a luancia zan thum zan thum chungah tampi kan chuah khawh lo zongah kan ngei khawh lo zongah tuzan hin a tang rihmi ah zan thum tuzan chimchi zan thum kan ngei ṭhan i caan tampi kan ngei ṭhan. I tutan kan crusade hi zan vuidang nakin zan ruk a si tikah a sau khun in kan tuahmi si. I cucaah mivan ṭha ngaingai kan si. Phungthluk bia hleiruk pakhat ahcun minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia taktak a ngei ti cu Pathian a si a ti. Kum thong hnih le kum 19 ah kan Khrihfabu nih crusade tuah dingin timtuah kan nak kan ngei. Cu ahcun minung lei khel i kan khuakhan cu Kawlram lei ah kan cah hna. A tlam a tling lo. Cun nikum COVID a chuah le chuah lo kan hngal hlan ah crusade program cu kum khat vui khat lengmang timlamh cu si. Zei si poah kan ti Kawlram lei kan rak cah cia mi kha COVID nikum 2021 ah khan i rinh ko seh, rin siseh tiah kan ti. Covid nih a vun kan den cio tikah cucu rin awk ṭha lo, a zeiti hmanh khin a si kho lo. Nikum ah Christmas lai te ah zei si poah ah pastor thinlung i ruah deuhmi te hi thawngṭha chim zan khat le pakhat cio fial siseh tiah ti a si. Cu ahcun atu i kan speaker hi cu pakhat ah a rak i tel. Cu thawngṭha a chim dih in kei tu cu ka dam lo lio he ai tong ka ngai kho lo i kan i hmu bal ve lo i cu ahcun kan Khrihfabu chung i ṭha te Christmas 2021 Christmas lio i a thawngṭha chim a theimi te nih a hmurka te kan i rak tlaihchan. Cucu Khrihfabu ah aw a than tikah tukum hi zei si poah amah hi kan speaker ah si ko seh ti kha pastor te upa nih rak ruah ceih a si. Cu khuakhannak cu a luancia kum hnih chungah minung nih cun ṭha bikin khua kan khang, lai kan rel, sihmanhsehlaw tlam a tling lo. Tukum cu kan minung nih kan khanmi upa te nih an ruahmi kha a donghnak te ah biangeitu Pathian nih a ṭha bik tiah a ti a si lai. Kan Khrihfabu ca zongah san a tlai tiah a ruah a si lai cu tukum cu tlam a tlinter i hika a sal tlante pa zong kan sinah rat kho dingin a pengpan i chawnh tikah tlamtling te thanuam tein amah zong a vun kan leh i kan lawm tuk i a taktak ah Pathian zong nih tlam a tlinter i cawn nikhat ni in kan crusade pi cu kan thawk i minung zong kan tlawm lai tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw zan khatnak kan vun tlawm deuh mi a lo i a zan hnihnak nizan zong ah kan tam ngaingai i cu Pathian thluachuah ngaingai si. Hi bantuk i kan vun tam deuh tikah hin Khrihfabu pi kan lawm. Zeicahtiah cu pumpak cio kan caah chungkhar cio kan caah Khrihfabu capi ah san a tlai a ṭha ti hmuh a si caah kan lawm tuk cio ti kha biahmaiṭhi te ah vun chim hmasa ka duh. Caan tampi ka la lai lo. Bible ca ka rel lai i ka rel dih in kan dihlak kan nun Pathian sinah kan i ap hna lai. Tuzaan hla kan sakpiaktu Emily caah siseh, kan speaker Tlante pa ca zong ah siseh, kan dihlak kan ca thla kan cam lai. Pumpak le chungkhar kan nun cio zong ah thla kan cam lai. Online in rak ngaimi vialte zong nan umnak le nan rak ngeihnak hmun cio tein nanmah le nan pumpak apnak i chanhnak cun nan chungkhar cio ca zongah Pathian sinah thla rak cam cio ti zong ka hika hmun ah hin sawm ke nin duh hna. Pakhat te siang siang kha ka hin zan khat rak ra ve tiah ka sawm i thla kan cam hlan ah kan ṭin pa in ka fa ṭha maw ka ti a ṭha tuk ti ka pa khuazei dah an si ti kha ka hal i pastor pa kha cu ka hngal tuk lo Kalaymyo hrawnghrang a sarua e tiah khin ka ti a ka ruahnak khin a chim duh lo nain a thong chim a thiam ngai a tiah ti a dun ka pa kha bantuk khi zian an thiam ve lo ti phun khi thinlung te khin a chim ngai lo nak khin ka pa zia ka kin an thiam ve lo pastor cio cio ti bantuk phun ke ka ti a zia Pathian nih hi bantuk cu Pathian a hlei tein pek a si. Thawngṭha chim thiam timi Pathian laksawng gift a si e ti khan ka hei ti. A um ṭhan i Emily khita a ti a ṭha taktak ti na theih maw tiah ka ti. Ka theih ko a ti. Khuazei dah si tiah vun ka hal ṭhan. Zia ka theih ko na tiah na ka hal ka ti. Aw khua cu ka thei lo cu amah Emily cu ka theih a ti. Zia pupu an ti lai kha ka ti. Ha? A ti khuazei dah si ka ti a pupu an ti la ti ahcun khuazei ti cu na fiang lo maw ka ti. Thei hlah a ti. Zei phai si. Emily nu a nu le keimah ka nu hi unau zin ai chang bak ten si ka ti. A ka hal ṭhan mi cu zia kan nih kan aw ṭhat ve lo e ka ti. A ka hal ning te phun dang ce a le awk ka hngal lo e kan nih nu lei chung popo aw chia kan si. Emily a pa lei chung popo kha aw ṭha an si. Cun kannih nu lei popo kha cu kan aw ṭha lo ti khin ka hei leh. I ka chim duhmi cu a hika a chuak khomi vialte zan thum chung ngaimi vialte online in an si ah pumpak in person in a rami kan si zongah kan speaker a cungah kan lung a tling. Bawipa nih a hmaan taktak tiah ahohmanh nih kan ruah i kan i lawm taktak. A kan chimhmi a thawngṭha zong hi kan nunnak ah a cam lai ti kha ka zumh ngaingai. Cun Emily zong hla kan sakpiakmi zoh tikah a nun Pathian sin i ai pek ning a hla a kan sakpiakmi zoh tikah a hla hrimhrim nih hin mi thinlung khekkhuai in rian a ṭuan ti ka hmuh tikah an pahnih cungah lawmnak tampi kan ngei. Lunglawmhnak ah kan ṭhut pah ko bu ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Zan khatnak online a ngaimi hi 160 hrawng kan si. A zan hnihnak kha ka zoh i 265 le 8 karlak kha a hram in dongh tiang kan si. Nizan kha 236 le 3 hrawnghrang ah khin cucu kan um. I hika a chuakmi he cun Khrihfabu pi nih kan dihlak nawn te hika kan pumpak kan rat khol zongah online cun kan rak ngai cio ko ti zong kha zumhnak kan ngeih tikah cucu lawmhnak nganpi si ti kha cucu vun chim nawlh chap ka duhmi si. Bible ca ka rel lai i ka rel din kan dihlak speaker le singer ca thla kan cam piak hna lai. Kan pumpak, kan chungkhar, Khrihfabu ca zongah biatak ten thla kan cam hna lai ti kha vun chim nawlh ṭhan ka duh. Bible ca sau nawn tein ka rel lai i ka relmi te hin nan thinlung cio ah hi te hi khoika dah, zeitin dah ti kha ruah deuh ding ah hin vun rel ka duh. I thla kan cam ah mi pakhat thluachuah kan pek ah kan chim cio mi cu a le 30, a le 60, a le 100 ti khi mi thluachuah kan peknak khi kan hman zungzal mi kan hngaih kan kan hngalh ngaingai mi kha a thar i ka vun rel ṭhan lai. Hite kan nun ah tuzan zong thar in ruat ṭhan hna usih ti kha ka duh caah a si. Matthai thawngṭha dah 13 cang khat in a cang 9 tiang. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh cu inn cun a chuak i rili kam ah khan a va kal i a ṭhu i a cawnpiak hna. Jesuh cu rili kam ah khan a va kal i a ṭhu i a cawnpiak hna. A helhhumtu cu an tam tuk caah lawng chungah a lut i a ṭhu. Mizapi cu rilikam ah khan an dir. Thil tampi a cawnpiak hna i cu cawnpiaknak caah cun tahchunhnak bia a hman hna. Aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu ai thawh. Lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu hna cu vate nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmte lawng a umnak lungtamnak hmun ah an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a khio zo. Ni a hung chuak i thlaikhio hmetete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 30, a let a let 60, a let 30 in an vui a ti. Cun Jesuh nih cun hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah a ti hna. Jesuh nih cun hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah a ti hna. Tutan kan crusade zan thum chung Pathian rawl a bia hla in an kan vorh nan hngalh nan theih. Tuzan zongah a bia le hla kan dihlak ahhin an kan vorh ṭhiamṭhiam lai i niruk ni zan tiang vorh kan si lai. Khoika cungah dah a tlak? Thlaici an kan vorhmi a hla bia hi khoika dah an tlak ti hi a biapi ngaingai. Lamhril hna ah, lamthlang hna ah va nih ei awk men hna ah an tla sual maw? Vawlei chah lonak chikkhat lo te ah crusade a dih in a dih ṭhan dingmi hna ah thlaici a tla sual maw? Lung le hling a tamnak hna ah a tlai. Bur hna nih hei nger i a ṭhang kho lo phun ah a tla sual maw? Lung le thing cung hna a tla sual maw? Ti hi tutan kan crusade kan ngeih tikah kan rat tikah kan thinlung te ma te cu ruat hna usilaw ti ka duh ngaingai. Cucaah thlaici hmun thum li an tlaknak chungah a tlaknak a ṭha bik cu vawlei ṭha a tlami kha Pathian nih thlua a chuah i cu thlaici cu a let 100, 60, 30 in a karh caah cucu lawmh awk ngaingai a si. Cucaah tuzan zong hi Jesuh nih hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah aho paoh kha a kan ti. Cucaah kan hnakhawi kan ngeihmi kan thlaici a tlaknak hi khuazei zawn ah dah a tla ti kha ruat bu tein kan dihlak dir hna usilaw thla kan cam hna lai i cu dil cang ka cun hika Emily Singer nih hla a kan sak piak te lai i cu a dih cun thawngtha chimtu nih a herh ti ning in thawngtha kan chim te lai. Kan dihlak dir hna usilaw Pathian sinah kan pum i ap hna usih, an caah thla cam hna usih, kan chung kha kan Khrihfabu ca zongah thla cam hna usih ti kha vun sawm kan duh hna. Thla cam hna usih. Kan Pathian, nang cu sertu kan Pathian, zeizong vialte tuahtu na si. Kannih zong a kan sertu na si ko. Na kan sermi hi duhthimnak na kan pek i Bawipa na duh ning in nun na kan duhpi ko zongah kanmah duhthimnak kha Bawipa mang sang bik ah na chiah. Tuzan zong hika hmun ah hin kan phan. Kan Pathian, kanmah le kan sining cio in hika na tlang thiang ah na biathiang ngai ding le na la thiang ngai ding ah hika hmun ah hin kan phanhnak a si. Kan Pathian, na Pathian nih a kan cawnpiak bantukin tuzan na bia na hla kan theih lai tikah hin kannih kan thinlung kan ruahnak cio ah hin khuazei zawn ah dah Bawipa a tlak, zeitindah kan ngeih, kan caah zeitluk in san a tlai man a ngei ti hi kan i check i cuti cun Bawipa tuzan na bia na hla hna hi kan ngaih, Bawipa kan theih, kan hngalh, kan i nunpi khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan speaker siseh, kan singer siseh, nangmah nih thar in hmang ṭhan hna tiah an caah thla kan cam. Na bia le na hla an si caah thluachuah na kan pek piak zong kan zumh i cu na bia le na hla cu kan dihlak caah online i a ṭhumi an si zongah hika i pumpak in a rak chuakmi kan si zongah kan caah Bawipa a parpar te lo a thei tampi a tlaimi nunnak ti le rawl ah a caan khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sin ah bawmhan thla kan cam. Kan speaker le kan singer zong nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hna. Hika na tlang thiang a rami vialte kan dihlak ca zong ah hin a thar in thluachuahnak kan pe law, online a kaimi vialte zong Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak pe hna law, tuzan hika na tlang thiang kan ratnak, online in kan rak ngeihnak na bia le na hla hna hi Bawipa kan nunnak ah san a tlaimi, leithla a tlami thlaici bantukin nangmah nih thlua na kan chuahpiak i Bawipa kan crusade ca lawng a si loin, tuzan ca lawng si loin, hi vawlei cung nun na kan senh chung vialte ah na biatak hi Bawipa kan hngalh i cuticun na biathiang le na thawngṭha, na hlathiang kan ngeih kan theihmi tiang lawng si loin hi vawlei cung kan nun chung vialte caah na biathiang biatak, na hlathiang biatak kan nun ah a kan ciah i kan nun chung vialte caah santlai man ngei si khawh nakhnga nangmah nih lei ṭha tlami bantuk a le 100, 60, 30 in Bawipa a karmi thlaici ah nangmah nih vun canter ko, thlua vun kan chuahpiak ṭhan ko tiah hi bia vialte na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Asiahcun atu cu. Emily hlasak dingah kutbeng bu in sawm ta hna usih. Caan ṭha kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak caah lawmhnun kan ei ti si lai. Minung sinak in ka ruah caan ah kan nun au zia tlamtling mi ka ton caan ah thazaang der in ka um. Na sin thla ka cam satu tha kan hal siseh nang nih a rem lo na ti. Ka biakamnak Bawipa nang na hngal hi ral hi ka tei piak law ka nun na sunparnak ca ka hman lai kan ti. Ka thinlung na hngal ka sining na hngal cucaah ka herhmi thluachuah na ka pek. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, hnangamnak na ka pek. Kan ningzahnak nang he naitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu, ka thlarau mi na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Na vanram ah na ka hruai caah siseh caan tampi cu na kut nem tlaih kha thla in lamdang ka pial tawn. Na ka chiah ta lo, na ka lantak lo, nang lo nung kho ka si lo na hngal. Vawlei thil ah na ngamnak um lo, tlaihchan ding an um lo. Caan tawite ka khual tlawnnak si, fiangten na ka cawnpiak. Na pennak ram khi na ka hmuhsak i cu hmun cu kei ca si na ti. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, hnangamnak na ka pek. Kan ningzahnak nang he naitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu, ka thlarau mi na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Lungdong le zaangder in ka um ti lai lo. Na vel hi ka thlarau ca a za. Ngaihchiat le lunglawmhnak ka tonmi vialte ka thlarau caah, ka thlarau caah za. Damnak kan hal, in. khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, hnangamnak na ka pek. Kan ningzahnak nang he naitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu, ka thlarau mi na fimter sa, zei thil paoh tlung seh, lawmhnak mun ka ngei. Lawmhnak mun ka ngei. Oh, lawmhnak mun ka ngei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A zanlinak a thawngṭha biarawl i hrawmṭi kho dingin a dawtmi mah vialte a kan hruai, a kan pumkhawm ṭhantu kan Pathian a min thiang hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. A dawt i a run hruaimi a fale hna kan zate cungah dawtnak Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian cungnung bik sin in daihnak, hnangamnak, thluachuah a thar in um ko seh. Tuzan ah kan chairperson Siang Siang pa ka in phu lomi upat thangṭhatnak tete ka thawng kan theihmi kha amah kan Pathian sinin a si i Pathian thawngin a si i amah sunparnak ca a si caah kan ta a si lo vi. Thangṭhat upat sunlawihnak kan ka i a chuakmi vialte hi a ngeitu kan Pathian sinah kir dih ko seh. Thluachuah lawmhnak daihnak tu kha tam chin lengmang in a fale kan cungah a sinin um ko seh. Amen. Sorry ngai. Oh. Cathiang kan rel hna lai. Crusade program cu hei si fam cu zaangfah tein rak ka zul ko rih u law. Marka dal sarih relnak pakul in 23 tiang. Cun aa thawh ṭhan i minung a thurhhnawmhtertu cu a chungin a chuakmi hi an si. Zeicahtiah ṭhatlonak ziaza a tuahtertu ruahnak ṭhalo kha chunglei in a lung chungin a chuakmi an si. Nu le pa sualnak te hna, fir te hna, mithah te hna, vacung paduh te hna, hakkauh te hna, ṭhatlonak a phunphun tuah te hna, lihchim te hna, zuanzam te hna, mi nahchuah te hna, mi congoih te hna, lungpuam te hna, ningcang lo khuasak te hna, hi thil ṭhalo vialte hi minung chunglei in a chuakmi an si i minung a thurtertu cu hi hna hi an si, tiah a ti. A biathiang a ṭanh in thlaw a chuah zungzaltu kan Pathian a min sunglawi chin lengmang ko seh. Amen. Minung kan chungah lenglei in hmuh khawh lo a si ko nain hmuh khawh minung muisam bia le hla cawlcangh le ziaza ah ai pho zungzalmi le dai zirziar tein a um kho lomi kan chungah hin fih a nung taktakmi Adam hringsortu hrinsornak in nu paw chungin kan i kenhmi hi a um. Minung kan thi thadir hmun hrimhrim zongin lenglei in hmuh khawh lomi kan chungah thin le lung le cuap le la kal pawpi ril an um lulh bantuk hin minung kan chungah hmuh khawh lo asinain ṭhawng taktak in minung a khaltu le a thurter tawntu ruahnak ṭhalo, nahchuahnak, thlarnak, zerngeihnak, thinhunnak, ruamkainak, congoihnak a phunphun an um lulh ti hi chimmi hmanh a si lo. Vawleicung psychologist, philosopher minthang pawl nih an ti timi zong a si lo. Minung a kan ser i sual ah a tluk hnu zongah minung kan kong a thei bik tu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi a si. Cucaah minung a tlungmi kan chungah hin ai lo lomi hrap hnih in a ummi thinlung pakhat thinlung pakhat a si natein cu thinlung cu nawlbuarmi Adam hrinsornak in Satan hlennak in kan sin i a rung lutmi an si i cu lungthin cu hrap hnih in a um i a hrap khat lei cu a chelei sualnak lei lawng te a khatmi an si i a hrap khat lei cu Galati dal nga pa 22 i thlarau theitlai pakua a kan cawnpiakmi bantuk te khin cu thinlung minung chung i kan i chuahpimi thinlung ṭhiamṭhiam cun ṭhatnak, dawtnak, thinsaunak, felnak, daihnak an um ṭhepṭhup ve. A hrap khat lei a chelei lawngte le a sual lei lawngte a simi cu a langsar colh i lenglei ah thei a tlai colh lengmang i palh awk a ṭha lo. A lang colh lengmang i cu a lang colh lengmangmi thawng cun misual, mihrut, mi thintawi, mi ṭhalo si kan hlawh colh. Asinain a hrap khat lei tu hi cu thlarau theitlai pakua bantuk te khin zeimaw cen dawtnak, zaangfah venak, dinfel venak, daihnak, thian venak kha a um ṭhepṭhup ve i an ṭha in duh an nun tuk hringhran caah khan pal a fawi tuk i thlarau theitlai pakua dah ra a si tiah thlarau theitlai pakua Khrih thlarau thianghlim in a rung tlaimi theitlai dah ra a si tiin biatak thlarau mit a ngei lomi nih an ruah tawn i an i khak lengmang tawn. Cucaah tu zan ah kan chim hnga hmasami cu minung a tlu cangmi Adam sinin nupa chungin kan i chuahpimi thinlung pakhat chungah hrap khat lei sualnak le thurhhnawmhnak in a khatmi hrap khat lei kong hi a hmasa in kan chim lai. Sual kong theih tuk te hna hi in simh in in leng hna hlah seh. Zumtu nutling patling mualpho le zohkhenh hruai a kan sersiam tawntu zong hi sual ṭhiamṭhiam a si. Cucaah Khrihfa nun taktak i Thlarau ral dohnak hi kan kal a si ahcun sual na ral hi fiang tein na theih lo a si ahcun zumhnak ah kar na hlang kho lai lo. Cucaah cun sual kong cawn zong hi Khrihfa nun teinak nun a si i Khrihfa nun kong cawn zongah sual kong hi teinak ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun hmasa bik ah hitihin kan kal lai. Lamkaltu Paul zong nih khan AD sawm a kum 30 le kum nga lio hrawng hrang ah Bawipa Jesuh Khrih he an rak i tong i a nun aa thleng. A nun aa thlen hnu kum 20 le kum thum lio hrawng hrang ah Rom cakuat a ṭial i cu Rom cakuat a ṭialmi dal a 18 ah cun thil a tuahtu ngaingai kha keimah cu ka si lo ka chungah a ummi sualnak a si ka minung sining ah hin ṭhatnak zeihmanh a um lo ti kha ka hngalh. A hrin ṭhan hnu ah Pathian biatak a phuan hnu ah kum 20 le kum thum Bawipa he a rian thiang i an lenṭi hnu ah a cakuat bak ah a chimmi cu hi Rom hi Paul mithiang Paul an timi chungah hin a thiang ve kho lomi mithiang Paul a thurter tawntu sual zia hi ka chungah a um ko ti te ti khan bak cu. Bawipa Jesuh Khrih lawng nih a chim lo mah hihi minung a thurtertu le a sualtertu sual zia sual phunglut hi zumlotu chung zongah a um i zumtu kan chung zongah hin anmah ning te khan an um ko ti hi Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kan zoh thliahmah lai i minung a thurtertu hi lenglei in a rak lutmi a si lo. Hi bia hi zeiruangah dah Bawipa nih a chim ti si ahcun kut ṭawl lo i zultu hna nih rawl an ei ruangah Farasi mi hna nih khi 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 kan phung an buar khi na tabeh pawl i kan phung an buar khi tiah an sawh chih caah mah bia a chimmi a si. Jesuh nih minung a thurter tawntu cu kut ṭawl lo a si lo, lenglei a lutmi an si lo, chunglei in a chuakmi tu an si. Mah hihi kuak zuk le misuar khai nih a hlonh ve kho lomi pawl nih thazaang ah an i lak ciammam i kuak le beer le zu te hna zong hi aw leng in ka lutmi si le Bawipa Jesuh nih hei a ti fam cu lenglei a lutmi paoh nih mi a thurter lo ti an ti. Mah hi zu le kuak le sa he ai sainak pakhat man um lo. Din le ei, ti le rawl kong ah a si. Taktak ngaingai ti ahcun zu le sa le kuak te hna khi leng in a lut men lo cu. Chungin duhnak le hiarnak in a chuakmi a ban le luhpi ko cu. Si lo le si lo in Bible hrilhfiah hna hmang len hlah u. Ni bia lo sual lai. Chim duhmi cu minung a sualtertu le a thurtertu hi lenglei environment le society le peng le tlang le community an si lo. Minung chung ah hin zeitik caan paoh a condition le a ruang nih a chit phot a si ahcun a sual peng khomi sualnak lei ah ai ready pengmi ziphun hi kan chungah a um cio ko ti hi biatak hngalh a si. Mi kan ummi sual buaipi si ti lo biatak a pemhmi nih cun mah chung i a ummi kan mah i a ummi kan mah buaipi ding a rak tam tuk ti an theih tikah pawngkam minung an buaipi ti lo. Mi sual palhnak rumro a buaipi kho taktak mi pawl khi khettet Farasi pawl an si. Biatak ah ai ṭhang cangmi hna, Lenglei ṭhangh si loin mah chung i biatak ceunak in ai ṭhang cangmi hna nih cun pawngkam mi an zoh manh ti lo vi an chungah hin anmah a buaiter tawntu mi buaithlak taktak a um ko timi hngalhnak ah khan an ṭhang thluahmah. Cucaah pawngkam mi adjust lengmang si loin na chung i Khrih vailamtak tahnak nih khan nangmah le nangmah an adjust lengmang mi kha teinak ding lam um chun cu si. Cucaah community le peng le tlang le environment pawngkam thil nih misual a siam a si lo. Minung chung i a ummi sualnak tu nih hin kan umnak peng le tlang le khuatlang a thurtertu a si ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih biatak cawnpiaknak a si. Cucaah hurduh cuainak, sualnak, thurhhnawmhnak, phorhlawt ruamkainak vialte hi Sodom le Gomorrah khua ah a um lo. Sodom le Gomorrah khuami hna cung i Pathian thinhunnak a thletu khuami hna chung i a ummi sualnak phunzakip le hurduh cuainak, porhlawtnak phunzakip kha lamhlapi a um lo na ṭhut lio na chungah um ve ko ti philh hlah u. Kan chungah um ding ṭhipṭhep ko. Cucaah na chungah ka chungah a ummi hi biatak hrihrual i a chak barh lo ahcun zeitik caan paoh ah a puak khomi lawngte an si ti kha biatak nih a kan theihter duhmi a si. Zuri sabah pawl hell kam ah ai zit kan hmuhmi hna pawl hnak hi nehsawh len hlah u. Anmah chungah a um ve komi kha na chungah um ve ko. Annih nih a chakbar an hngalh lo ruangah a sining in an puak, an zulhpiak, an ngaihpiak caah khi ti khin an lang a si ko. Bawipa nih kei a ka cawnpiak tawn i lamkam i zuri sapah pawl an cawlcangh ning tete ka hmuh hna hin a caan ahcun ka nih hna a chuak tawn i cu lio te ah Bawipa nih ka lung a bia chimmi cu nang zong ka vel ngeihnak hi tuan deuh ah rak thei hlah law anmah reng lo na si hnga ti. Cucaah cun zuri sava pawl hnak hi kei nih cun a hmuhsit le a nehsawh kho ka si hrimhrim lo. Amah vel ngeihnak thawng te khan hei nihin ni i zoh dawh deuh i khua ka sak ve khawhnak a si hi ti fiang tein kai thei. A caan ahcun zuding ei pawl counseling khi a har taktak. Ka thlarau mi sinak le ka minung felnak le dinnak nih hin a tlinh bak lo ti keimah le keimah hi kai thei taktak. An din ei rit hai ko bu ah fel ai ti taktak mi an tam cu. Ding ai ti taktak mi an tam cu. Tlangval pakhat ka counseling le bang cu ka va kal i thatho thatho nuam ten a ka thawh mi cu ri hai nawn in saya David lah na thei maw saya Sandu na thei maw a ka thei ko ka thei ko ka ngaih dih no herh lo ka theih dih ti Pathian kan hngalh i kan hngalh nain kan zia kan ṭhin hlei lo. Cucu khuachia nih Pathian an hngalh i an ṭih i an ther. Khuachia tal nih maw Pathian an ṭih i an ther i hell mei kong an theih tikah an ther i a ther in a ther hna. Kannih Pathian dawtmi Laimi cheukhat ding ei pawl le bang cu Pathian kan hngalhmi hi ti khuachia nakin dawh kan poi deuh cu. Pathian kan hngal kan ti nain kan i thlen lo lawng a si lo. Khuachia kan tluk bak lo zahan ah kan chim cang kha. Khuachia hmai zongah hin minung nih kan i chuahpimi kan dinfel venak le kan lungsaunak te hna hi zei huaha an rak si lo ti hi Thiang Thlarau nih hin fiang tein a ka cawnpiak tawn. Cu lio ah ka dam ṭhan lengmang nak cu nang zong ka velngeihnak hi tuan deuh ah rak thei hlah law anmah reng lo na si kho ti hi kai ṭhum lengmang nak a si. Cu nih cun huam na lo zong in an hmai ah Khrih dawtnak thawngṭha hi thatho tein a ka chimter ṭhan tawn. Cucaah zumtu Pathian fale hna hi minung lei ka pi mualpho a um. Asinain Pathian hmai mualpho a um. Pathian hmai ah hin kan mual a pho lengmang mi a ruang cu amah kan Pathian tel lo ngai cun nu hrin men a simi minung kan sining hi nating zeihmanh kan si lo ti khi biatak nih remind a kan tuah duh lengmang mi kha a si. Khuachia hmai zongah ka mual a pho lengmang. Voikhat cu tlangval pakhat mah le mah hrawh ai tim i ani le pawl nih an ka theihter i mah hmanh thazaang ngeih lo rawl ulh lio ah an ka auh i ka va kal. Ka va kal i ka va kal ti a theih bak an inn ka luh hlan deuh vak ah khan a room ah innka aa hrenh khumh i a chuak duh ti lo. Innleng living room ah ka ṭhu i a rak chuah lai kha ka hngak i a chuak duh ti lo. A rauh pah cang caah khan zeimaw ti dek in zeitin dek Bawipa nih caan rem a ka pek i a room ah kaa luh hnawh i innka kan hren i a ihkhun cungah cun a it. Ka va luh hnawh cun a ṭhu. Ka rat chan cu Pathian nih an dawt tuk. Na hi ma hi tining pi hin an dawt tuk ti chim ding in ka ra ka ti. Pathian cu dawtnak a si na ti ba? Lih chim tuk hlah. Pathian hi dawtnak a si kho lo. Lih a ka ti. A heu. Cu vial cun khoi na kut van chuah a ka ti i a kut ka kut cu van chuah nik a kut tum van ka piah. Cu vial ah cun a van ka zuan hnawh ciammam mi tlangval ṭhawng kha si i a van ka reh chih. Cu vial cun kei zong cu ka van rengh ve ka van kan ka kan i wrestling si ko mi cu. Jacob nih Peniel hmun i Bawipa vanmi a paih phunphak kha kan lo cang. Minute 40 le ti hrawnghrang kan i pai. Seh ka hngawng ah seh a ka tim kai phen peng. Seh rumro kha ka tim. Ka sivang khawh ding cu ka ṭhawl lengmang i chuak ti lo. Ka ṭhawl lengmang i chuak ti lo. A donghnak ah cun ka sivang khawh ning hi ka luh lio ah khan cun ngam tuk in ka lut i ka luh lio ah khan cun a khate hna kha cu a Bawipa Jesuh hei ka neih cu ti phun khin ka lut le ka hngawng hna hong puam ngai. Asinatein kan van i paih bak cun Bawipa Jesuh Khrih min in ka hon ṭhawl lengmang fawi tuk i chuak ding ka ruahmi kha a chuak naisai ti lo vi a ṭhawng chin lengmang i ka thabat le ka thlan nih a ka paih le ka thabat cang a celh ka celh kha tikah ka au cangmi cu Bawipa ka thazaang le ka ṭhawnnak nih a tlinh ti lo he cawlcang ko ne I surrender all I surrender all Bawipa hmai i surrender lengmang hi kan teinak a si. Amen. Khuase hmai ah hin kei cu ka mual a pho pah lengmang cu. Pathian nih a ka treatment ning hi a phunphun si. A caan ahcun fawi tein an inn kan phak hlan khin kan sin i Bawipa Khrih hi ngan tuk in an hmuh colh tikah kan va phak hlan in Bawipa nih lo ko i a ṭhawlmi hna an um cu. A caan ahcun khate peng khan si rua lai kan ti i kan vai i ngeih ngai tawn i a si hoi ṭung lo le mithmai bi te khin thaw Bawipa nih ai ha zaangfak te khin a kan chiah caan um tawn cu. Pathian nih a dawtmi le hna a hruaimi hna a kan hruai ning pungsan ah hin pungti ni a um lo, formula um lo. Ṭihne ṭihpawng nih hi zeitik hmanh ah a palh ti lomi four pali a si. Asinatein Pathian nih nin la nga la a sal le pawl A fale pawl an van kan hruai kan hrual tikah hin ti ti ne ti pong li a si lo caan a dam tuk. A caan ah cun mainat ziru hna kan chuak hlol le toidor nun kha kan cawnpiak hoi le nang ka lo ngai cun na si kho lo hi ti khi ho Pathian nih remind to peng kan duh cu. Nu hrin a simi a thurhnawm tukmi a thiang bak lomi a fapa Khrih thiannak a hrawmh chom menmi kan rak si i kan minung sining hin zeihmanh hi a tel loin kan tuah kho lo ti theihter lengmang khi kanmah lei kan sung i pa ai dawhnak ding si. Na mualpho nai ṭih tuk hlah u. Pathian nih rem a ti si ahcun mualpho thluahmah ko u. Hallelujah. Mualpho ṭih tuk i hi minung lei thluak hman tuk te hna khi a si lo. Kan thluak te hna hi zeimaw caan i khuakhan thiamnak ca Pathian laksawng a si ko bu ah Pathian cawlcangh ai timh taktak tikah cun kan thluak hna hi dinhter rih a hau cu. Van lei thil lak i thluak in na tuaktan lengmang ahcun na molh la. Tutan thawngṭha biatak cu thluak lei cawlcanghnak vialte kha phum dih i van lei cawlcanghnak i tuaitam i x-ray i operation an duh biatak nih. Hlan lio Pathian rianṭuan kai thawk ka hrawnghrang kum thum kum li lio hrawnghrang Bawipa in a ka hruai ning kha phun dang te si. Kan nih Khrihfabu cu khua pakhat pakhat ai ṭhial lengmang mi kan si. Khua pakhat ka va kalnak Bawipa nih a ka hruai i upa pawl he chungkhar home visiting kan tuah. Nu pakhat nu lei zawtnak in a thla thlai kua cangmi a si. A derthawm ngai. An inn kan kal, an inn lei pan i kan kal ti kha a theih. A thlarau in a theih. Ka thei ve nemmam lo. An inn kan naih deuhdeuh, a dam deuhdeuh, kan lut deuhdeuh, a ṭhawng deuhdeuh. An inn chung kan van luh, kut kan van i tlaih bakin hallelujah ka dam a ti. Cu bang hna cu kan thlacam zong si lo cu, khi ka khi dawh si cu. Voikhat hoi cu nu pakhat nih an i bochan tukmi an vokpi a rai liomi kha a zaw thi deng in a zaw le siapa ka lung a um tuk ee zaangfah tein kan i bochanmi te hi a kan thih tak sual la thla na kan camh bak hi ka lung a um a ti le ka ka cun ka el lo e ka ti ka va kal nain ka lungthli ahcun vok tiang tiang in thlacam ter tip nan ti tuk ka ti ka ka cun ka holh bak lo nain ka lung si a vang pah cu a vok tiang tiang na nan vok pastor zong ka si lo hei ti hrawng hrang Jeremiah dal kua hme paruk ah Mi nih a kaa in a innpa sinah daihnak kha a chim ko lai, sihmanhsehlaw a lungthin tu cun cang khiau cang khiau ti ti. Kha bantuk menmen kha ka si. Ka kaa cun e okay ka ti i ka lung chung ti cun a cu vok tiang tiang in nan pastor siter tim cun nan ti tuk mana chung khi cu Asinain Bawipa bia si caah ka va kal i a dam hmanh dam lo ka zum lo. Kut ka hngah thla ka cam khan kanmah zumhnak a si lo Bawipa nih kha nu thinlung ah bia a chim i zumhnak a pek ca ruangah kha zumhnak khan a dam bak ko cu. A caan ahcun rianṭuantu hna zumhnak si lem lo hin ti a dawtmi a fale nuhmei tete hna nih hna chung i Bawipa nih a chiahmi zumhnak thawngin dawh khuaruahhar i tuah tawn cu phorhlaw ding a um lo, phorhlaw ding a um lo. Ma cu tlawmpal cun Satan ngai hi kha sual mualpho hi mah le mah mualpho a si lo, Satan mualpho a si. Satan a mualpho na duh si ahcun na chung i ai thupmi biatak hi an theihtermi kha khenh chih peng u. Tuzan thawngṭha cu a rorum pah lai hi. Healing power nei pungsan te khin ka um cang. Ka nei dom cu teh. Voikhat cu Zinglei January kih lio bak ah zinglei suimilam pakhat hrawng ah nu upa lei pakhat hi nih hin kai hngilh cuahmah lio ah innka kha fak tuk in a king i mangcang hlan phun in ka theih. a van king duah. Zeidah si ka ti ka van innka ka hon in ka hal ahcun kan fapa zan lai ah paw fak ciammam i kan van a sang ko sia. Cucaah zaangfah tein thla rak kan campiak ta lo ti. Pathian nih sunparnak a langhter lai ka ti. Puan kai ei i ka kal i thla ka cam ka cam dam lo a hong dam deng bang ka van cam ka van cam ka van cam. Cu tluk i January ki i lingcing bak ah ka thlan nih ka thlan nih a ka paih ciamam le zinglei panga hrawng hrang si cang a van i zia deuh um um okay bawipa mak ko tha tuk e ka ti tlawmpal a hong fak tha nih cam tha zinglei khua a hong dei um ta hriu inn ah ka va ṭin ta la ka ti a dam te lai ti ka ruah mi kha ka van chawnh hna le he nan ṭha ko lo kha hei ti le panh nawn te ah sia kan ṭha kho lo le hei tu nai ah khan emergency kan tlik pi cu ka ti kan ning a zah ding cang cu kan ning a zah ding cang cu ayo rawl ka ei ti lo rawl ka ul lo lo i thla ka cam i zeidah bawipa a ruang a si ti kha hal a hau. Chun lai hrawng ah Bawipa na ka theihtermi cu damter kho hi nangmah na si lo keimah hei ka si cu ti khi fak nawn tein Bawipa bia ra. Bawi min thang ṭha ko seh. Healing hi kan ta si lo Bawipa ta si. Amen. Minung hi zeihmanh kan si lo. Ai tel lo ahcun zeihmanh kan si lo. Jesuh nih keimah loin zeihmanh nan tuah kho lo a timi khi biatak a si. Amah loin na thiang kho lo, na ṭha taktak kho lo. Nihin na ṭhat ka ṭhatnak nih hin cun aw kiptuh hmanh a pha kho lo. Tuzing i kan ṭhatnak hna kha a zeimaw ruang hna ah khua lei phone a lutmi a ṭhat huaha lo le bangah kan thawngpang theihmi hna a ṭhat huaha lo le bangah cun nu le va a phul i phulsupnak si. Amah tel lo ngai cun kan thiang in kan ṭha ngai kho lo. Hihi biatak cawnpiaknak a si. Cu tikah cun Bawipa hitihin ka si ko ne hi ka ti ka tham ti lo. Kha a dawng kau ti hnar ka bawm ko ne u hi. Kha van kan son te kha. An living room ah cun ka thlan kai hnawt ka ba tuk cun ka van hrim la le ka lu hnawt ṭhan la ka ti ṭhiamṭhiam. Cu lio bak ah cun innka a hon in cun a van ka zuan hnawh ciammam le cu vial ah cun ka thazaang si ti lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka cungah hung um i keimah ka si ti lo. A seh ding in van ka zuan hnawh i a tak in kai tlaih i hiti an bench cung i ka thluk kha mak tak mi si. Cu vial ah cun zei thei ti lo. A ka in thil hnawmtam an chuak lul. Cu vial ah Pathian dawtnak nih a hun kan tuam ciammam i mi tlawmte si zongah revival um kho. Hallelujah. Revival timi hi a phu phu a bu bu pin a tlun caan a um i mi pahnih khat le pathum li nga men cung zong a tlun caan um cu. Pathian nih luatnak a pek cu. Ka thazaang an si lo, zeihmanh ka si lo. Amah thawngin amah sinin amah ca a si ko ti hi nang le kei kan chim ding men khi si ko ti hi ka. Cucaah Pathian fale hna hi kan mual a pho lengmang. Minung lei ah minung lei ah kan mual a pho lem lo i punghman kan si ko lio ah Pathian hmaika i mualpho a um cu. Cu mualpho cu amah sunparnak ding kanmah lei toidor nun a kan cawnpiaknak ding a si. Cucaah mualpho nai ṭih tuk lem hlah u. Cu i ka hmuhmi cu minung kan chung i hi sualnak thinlungpi hi khuachia nih aa luhhnawh i a chak a bar ahcun minung hi ṭih kan rak nung tuk. Thi an ṭih ti lo, zeihmanh poi an thei ti lo, mi seh poi an thei ti lo, mah le mah i kah le i thah i nawn an ṭih ti lo. Hi ruang. ruangah hin Laimi chung zongah Pathian nih a sian hringhran lomi le an rawhral a thian lomi tampi mah nunnak ai lami an um lulh. Mah nunnak ai lami paohpaoh hi philh hlah o. Khuachia luh hnawhmi an si. Vawlei lei holh sibawi te psychology le sibawi pawl nih depression e cu e kha e an ti lengmang mi khi medical lei hmuhning a si i biatak hmuhning ah cun depression lungrawh zawtnak kan timi zong Satan le a vangtam hna sinin a rami si. Judah Iskariot chungah Satan a luh bak khan Bawipa Jesuh Khrih mithiang a si ti a theih ko bu bak khan a chiaṭha hngalhnak nih a uk kho ti lo. A chung i sual ṭhawnnak nih 100% a chak a barh cang hnu ah cun a mit a caw. Taksa mit caw si lo a lung a caw dih. Bawipa Jesuh Khrih kum thum le a cheu a zul bak lawng a si lo. Zultu hna Pathian kan Bawipa Khrih laksawng an pekmi tete a kengtu an treasurer bak a si. An phaisa keng sap bei a si i an bandai i hmu bak a si i a sining a hei san ve ding hi zultu dang vialte nakin khi bak i sangmi si. A theih dih asinatein tangka Par 30 i Bawipa Khrih hngal ko na i zuar kha a result a si ko. Zeicaah dah Satan nih a luhhnawh? Khuachia luhhnawh cangmi hna nih minung nunnak a sunlawi thei ti lo. Zei hi dah ka tuah lai i a zoh a chia lai an ruat ti lo. Cucaah mah le mah thah ai tim lengmang mi hna hi an chung i kan ngeih ciomi sual zia vialte kha Satan le a kut vangtam hna nih an chak a chak an barh cang caah cu hna cu emergency in a rannak in khamh hau min si. An i that deng tawn. Atu zongah khan Kawlram lei in ka chawnh i voi thum ai tim cang le an tlaih manh lengmang le an dawng tein atu hi an buai ko. Tuten zarh tal ah hin zan cun man la lo le chun lei tal na si kho la maw ka ti le ah vei nangmah nih counseling rak tuah chung ko law hmaizarh lei tu te seh. Pathian biatak pemh cang hnu ah hnu zongah pianthar hlan i kan chungah ummi sual minung lungthin sual lungthin thinlung sual hi pakhat hmanh a tlau lo. A kan hlonhpiak hlei lo. Asinatein a thianghlim tukmi Fapa Khrih thinlung nunnak tu kha a kan chap bia si. A kan chap i a thurhhnawmh zia le fih a nun zia le zulh awk tlak a si lo zia tu kha a fale a kan theihter lengmang tu khi biatak nun dawh si cu. Biatak thlarau Khrih biatak i a um pengmi hna nih cun an thinlung fih a nun zia, a thurhhnawmh zia, lenglei i kut le ka i an tuahser hlanpi khan fih a nung taktakmi kan chungah um ti an theih manh lengmang le Thiang Thlarau nih a wa kat le ret kat a piah manh lengmang hna caah khin pei an thinlung chungah ut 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 a ti ko bu ah khan an khenh chih lengmang le si ko cu. Cucaah minung kan chungah hin ṭih a nung i a thurhnawm taktakmi sual phung a um ti hi biatak nih a kan cawnpiakmi a si. Cu sual cu hmuh khawh a si lo, tongh khawh a si lo, thlarau lei thil a si i thli bantuk a si. Thli bantuk a si caah thli zong na hmuh khawh lo le naa tlaih khawh lo ruangah a um lo ti khawh a si lo. A um zia hi a rianṭuannak in langh hmuh khawh a si. Cu bantukin sual hi thlarau lei thil a si. Hmuh khawh a si lo, tlaih khawh a si lo. Asinatein minung khuaruahhar in mualpho zohchin a ser khotu, kan umnak kan khuatlang kan Khrihfabu a hrawk khotu, ram a thurter khotu hi vawlei ah a si lo, Las Vegas khuapi ah a si lo, vawlei cung i a sual bik tiah an rak ruah Pathian hremmi Sodom le Gomorrah a si lo. Kha bantuk vialte kha nihin na chung ka chungah um ti hi biatak nih a kan theihtermi a si. Hmuh khawh le tlaih khawh, thah khawh siseh law sibawi te nih medical check up an tuah tikah khin a hmasa bik i hlonh ding i kan ruah cio dingmi a si hnga. Sibawi te microscope le x-ray le equipment zong nih a hmuh khawh lomi a si. Minung hi ti lawmmam i a umnak vawlei he a thurtertu le ṭihnung le zohchia i a tuahtu lengmang minung kan chung i a ummi sual zia hi sibawi te nih hmu kho in hlonh kho si hna seh cu a hlonh hmasa bik dingmi lawng te kan si. Asinatein vawlei sibawi le sithiam le microscope le X-ray hmuh khawh lomi kha biatak in hmuh khawh le tlaih khawh le khenhchih khawh a si. Mah cucu nihin thawngṭha nih a kalpi kan timhmi cu si. Cucaah environment in a si lo. Minung a thurtertu le a sualtertu le a hrawktu hi pawngkam thil a si lo. Society an si lo. Puh len hlah u. Kanmah chung i a ummi sual tu kha a rak si. Amah belte cu environment le minung hawi nih khan a thazaang chung sual kha hawikom ṭhalo komh ahcun a ṭhawnter. Environment ṭhalo um a si ahcun a ṭhawnter bia tu khi a si. A ngaingai ti si ahcun chung i a ummi sualnak hi pei vawlei a thurtertu a si. Minung a thurtertu a si cu. Hihi Cathiang nih a kan cawnpiakmi biatak a si. Cucaah zuding tawnmi pa cu biatak a pemh hnu ah a pemh hnu zongah a hrinthar hnu zongah zuthlum al le thawt zia kha a philh ve lo caah khan zuding hawi ṭhingte a komh ruang i a tluk ṭhannak ding a si ahcun zu inn pawngkam ah i hel lengmang ti hlah seh. A hawikom zong kha a hlan a hawikom kha kom duh hlah seh. Asinain Khrih sin i a hruai khawh hna ding a si ahcun a poi hrimhrim lo. Cucaah cun dawhawh lamkaltu Paul nih Korin cakuat pakhatnak dal hleinga a hme 30 ah khan 32 ah hawikom ṭha nih cun hawikom ṭhalo nih cun ziaza ṭhalo kha ziaza ṭha kha an hrawh a ti. Hawikom ṭhalo nih cun ziaza ṭha kha an hrawh a ti. Cucaah environment a si lo, minung kan chungah a ummi sualnak a si. Ahohmanh nih kan ngeihmi a si. Mah hihi tu lio chemical tu lio mithiam sang pawl nih an sermi nuclear ralthuam bantuk hi ṭih a nung taktakmi zeitik caan paoh ah a puak kho zungzalmi sual bom hi minung kan chungah zumtu biatak fale kan chungah a um ṭhepṭhup ko ti hi philh bak hlah usih. A ngaingai ti ahcun nuclear bomb zong hi amah te lawng a um i an hmeh lo i a button an puah lo a si ahcun ṭih a nun ṭung lo. Zeihmanh a kan hrawh ṭung lo. America zong ah hin pei a um ṭhepṭhup ko cu. Russia zong nih hei an deih ṭhepṭhup ko cu. Asinatein ṭih a nung taktakmi cu nuclear button zeimaw ruang i phut tiah a hmet kho ding tu a control tu minung lungthin chung i lungpuamnak hi pei ṭihnung ko cu. Meithal zong hi amah te lawng um ahcun ṭih a nung lo. Asinatein a tlaitu minung hi ṭih kan nung. Security caah mah himnak ca kan ti kan timi zong khi a ngaingai ti ahcun meithal nakin ṭih a nungmi kan chung i a um i phorhlawt ruamkai mah i tinak thinlin thutnak khi hna khi dawhawh meithal a puahtu ding khi dawhawh ṭih a nungmi si cu. Voikhat kan upa nih a testimony a chim i kei cu vei aw mi nih meithal an nei tung ko na cun naih ka duh ve ko tawn nain Vei a nei kho ding ka si lo ti. Ka thin a tawi ṭung. Vei pa te thin tawi le ka si ṭung le. Zeimati hna kan nu he kan i el lengmang i aw kai sum kho lo ahcun dakaw bum ka kah la le thal ko ka tuah ko la cu ti. Khakha si. Na chung kan chungah zeitik caan paoh i a puak kho zungzalmi a ruang nih a chit lo sual cicet ahcun a puak khomi sual bom a um ṭhepṭhup ko ti hi ahohmanh nih kan i hleng kho lai lo. Cucu kan chung sining cekne vialte a kan theihpiaktu biatak nih a kan theihtermi a si. Cucaah kan chungah hin aho cio paoh nih an ngeihmi hurduh cuainak, phorhlawtnak, ruamkainak, congoihnak, sual vialte hi the city of all sins and evils hi khoika hmanh ah um lo. Na chungah, ka chungah an um ti ka nolh ṭhan rih lai. Inn hmai ah mi pakhat nih hang thei hang hnah zuar phun te khin eh thinhunnak ka zuar, nahchuahnak ka zuar, zirngeihnak ka zuar ka caw ve u ti selaw cu kan leh hnga dingmi cu kan nei cio ko vun ti lai. Kan i lo viar. Piangthar he thar lo he khan kan ngeihmi aa lo cio timi biatak hi hngalh hi Pathian he i pehtlaihnak lam dawh a si cu. A um lo reng in tuak hlah o, a um ṭhiamṭhiam lai. Pathian mithiang pawl hmanh nih thawngṭha a chim i rian a ṭuan hnu kum 20 le kum thum hnuah ai hmu fiang chin lengmang. Aw, ka duh lomi ka tuah lengmang mi hi kei ka si lo, ka chung i vailam i hnawl cangmi le thah cangmi minung hlun kha pei a rak si cu ti kha a hon theih i a hon tlaih khawhmi kha dakaw biatak pemh cu si cu. Kan chungah pianthar ruangah sual duhnak zeihmanh a um ti lo ti pungsan i kal khi Satan nei nganzi a si. A chuak ṭhiamṭhiam lai le a puak ṭhiamṭhiam lai le kan nupi le nih an van hmeh sual ahcun phung a puak lai. Kan fale nih an hmeh sual ahcun phung a puak lai. Rianṭuannak hmun ah kan ṭuanpi hawi le nih kan boss le nih zeimaw huaha lo tete ah a khalok an hmeh sual cicit ahcun phung a puak thluahmah ko lai le nai hleng kho lai lo. Cunak sa cun a puah hlanpi i chunglei i hngalhfian i khenhchih kha biatak cawnpiaknak a si. Cucaah hihi kan chungah a um ṭhepṭhup kho. Ai sum kho deuhmi, khuaruat kho deuh kha dawh, mithiang, miṭha, mifel si an hlawh le ai sum kho lo deuh paoh kha an puak thluahmah le miṭhalo, mithin tawi si he hlawh ko cu. A ngaingai ti ahcun mithiang he thiang lo he, mithin tawi he tawi lo he Pathian hmaika kan langh ning cu ai zat dih ṭhiamṭhiam ko. Pakhat hmanh thleidannak a um lo. Cucaah cun minung kan chung i kan ziaza minung chung i a ummi hi sualnak khualipi duhnak tisa duhnak le hiarnak vialte hi ti phung le hram le phung le phai um lo bakin an duh ning paoh in tlongter in zalonnak pek siseh cu kan vawlei hi ṭih a nung tak la. Kan vawlei le kan society hi ṭih a nung taktak la. Cucaah cozah phung nih a kan tlaih rihmi te hna, Khrihfabu phung nih a kan tlaihmi te hna, pengtlang phung nih a kan tlaihmi ri te hna hi khatlei khel cun kan chung i kan duhning paoh i kan cawlcangh khawh lonak hnga ding caah kan vengtu phun khat an si. Hi bang hna um hlah seh law phung le hram hna um hlah le bang le cu minung kan sining pi hin kal ko seh law cu zeitluk in dah minung le kan umnak ṭih kan nun lai. Pathian va upat le a nawl ngaih ruang theng ah si loin credit chiat lai le social chiat lai ṭih ruang hmanh i mah tluk i kan ṭhatmi zong hi a rak ṭha tuk ve ko cu. Asinain van kainak ah rinh ding si lo mah kha. Cucaah zaangfah tein ka zul ta rih u. Timote kuat khat, dal khat, relnak pakuan hlei khat. Sihmanhsehlaw kan hngalh awk cu nawlbia cu miṭha mi hna caah ser a si lo i nawlbia a buarmi hna le bia ngai duh lomi hna le Pathian zei a rel lomi hna le misual mi hna le biaknak zei a rel lomi hna le thlarau lei thil zei a rel lomi hna le an nu an pa a nawngmi hna le nu le pa sualnak a tuahmi hna le nu le pa kongah ningcang loin khua a sami hna le minung fir a hmangmi hna le lihchim a hmangmi hna le tehte ding lo a simi hna le cawnpiaknak a hmaanmi he aa tlak lomi thil a tuahmi hna ca tu ah khan tuah a si. Nawlbia ser a si chan hi thil dang a si lo. Minung misual mi zeihmanh a dingmi kan um lo. Cu bantuk tuah duhnak in a khatmi kan si dih caah nawlbia hi a um hi si. Cucaah kan Bawipa Jesuh nih thingkung cu a ṭhat ko a si ahcun a thei zong a ṭha. A kung a ṭhat lo a si ahcun a thei zong a ṭha lo nan ti awk a si. Zeicahtiah thingkung cu a thei in hngalh khawh a si. Haikung ah khin misur a tlai bal lo. Zeiruangah a ci kha hai a si cang caah a si. A tlai lo lio zongah hai cu hai ṭhiamṭhiam a si. Cu bantukin sualnak hi lenglei ah kut le ke le mit le hnar i kan tuah lo bu zongah Pathian hmaika ah misual ṭhiamṭhiam kan si ti hi biatak nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah mi a thurter tawntu, chungkhar a buaiter tawntu hi na nupi a si lo, na pasal a si lo, na fale an si lo, nangmah chung i a ummi nangmah khan a si. Kan chung i a ummi kanmah kha a si. Cucaah ahohmanh hi minung sining in thlen i tim hlah u sih. Kanmah chungah hin thlen a haumi a um ti hngalh ding si. Mah kan i thlen hmasa lawnglawng ah midang hi Pathian i thlen hna lai. Nupi le thlen kan tim a si ahcun Thiang Thlarau ai phuan lo ahcun nan buai lai. Va le thlen nan timh hna i nan thlen kho lo cun nupi le nan buai lai. Cu nak sa cun biatak nih hin pumpak cio hi chunglei in kan thleng ta seh. Nannih rul hna zeitin mi ṭhalo nan si ko bu ah zeitindah bia ṭha nan kaan a chuah khawh lai? Thinlung i a khat liammi pei kaa nih a chim cu a ti. Nihin i kan ka i kan chim cangmi le kan tuahsermi vialte khi thinlung chung i a khat tuk cang i a hong liam menmi a si. Hi hlawngkan ah ti a khat tuk cang i a liammi khi a liammi nakin a chung a khatmi kha tam deuh cu. Cucaah cun kan hoiher le kan biachim duhning kan kam phawh, kan mit au, kan fenh ei, pungsan kalning vialte khi a lang lomi kan chunglei zia a langhtertu tu an si cu. Cucaah cun a lang khomi cawlcangh ning khin dahawh a lang lomi kan chung minung identity hi hmuh khawh si cu. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka in a chuakmi life i hong langmi vialte khi chunglei in a chuakmi a si i a khat tuk cang i a hong buami si ti. Cucaah kan langh ning hin mizei kan si hi hi ka fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah minung lungthin chung i a thurhnawmmi le fih a nung taktakmi kan khuaruahmi vialte khi kan van ruah bakin automatic in kan cal hna ah maw, kan ṭang hna ah maw, kan hnulei keng hna hin maw CCTV bantuk hin lang lengmang sehlaw cu bialo bak kan si hnga ti u. Nu le va le chungkhar zong hawi le kom zong kan buai dih hnga. Kan lungthin chung i kan ruahmi vialte kan ruah ning kip in kan cal le kan ṭang le kan keng i a lang lomi zong khi Pathian zaangfahnak a si, zaangfahnak a si. Asinain minung hawi lei ah a lang lo natein ti Pathian hmai ah cun dawkaw a lang peng ko cu. Minung hmai ah nai thup ko lai natein Pathian hmai ah nai thup kho lai lo. Cucaah cun dawh kan ka kan i cip thil ṭha kan chim kan ti ko bu ah Rom dal thum pakul le pahnih pakul le pathum ah an ka cu ai hongmi thlan a si ti. Pathian hmaika fih hi kan rak nung taktak ti hi biatak nih a kan theihtermi a si. Cucaah rak ka zul ta rih u. Phungthluk bia dal 20 pakua aho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho lai maw? Kan ti kho hnga maw? Ti kho hlah. Pathian hmaika kan thian lo zia hi zeitluk dah fih a nung kan si ti hi nawlbia pahra lakah pakhat te kan chim rih lai. Exodus dal 20 a hme pathum in panga ah keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo vi siasal nan bia lai lo tiah Cathiang nih a ti. Pathian nih nawlbia chuah. Pathian, keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo, siasal nan bia lai lo. Kan Baibal Cathiang ah hin siasal biak phun thum a um. A phun khatnak cu hlan Aaron te pawl he Sinai tlang ke hram i an rak biakmi sui cawfa, minung kut le thing le lung le sui serchommi nihin i vawleicung biaknak dang tampi nih an biak lulhmalmi kut i serchommi siasal a si. A pahnihnak cu minung kut i sui le ngun le lungtum tlak rawh i serchom si loin minung lungthin chung i siasal a si. Cu siasal cu Pathian nakin a kan uktu paohpaoh hi Pathian mithmuh ah siasal an si. Kan Facebook le kan phone te hna zong hi Pathian le kanmah karlak i a kan pentu le a kan uktu Pathian kan biaknak hngami vialte a kan chuttu an si ahcun siasal a si kha. Pathian nakin kan tlaihchanmi vialte khi siasal an si. Saul siangpahrang aa chuah sual lio ah khan Samuel pakhatnak dal 15 a hme pakul le pathum ah Samuel nih lungkhon hi dawi eih le Pathian dang Pathian lem biak le siasal biak a si ti na hngal lo maw ti. A lungkhong lomi kan um lo. Lungkhon hi Pathian mit hmuh ah siasal biak a si. A pathumnak ah Efesa dal nga panga panga dal nga a hme panga ah Hihi fiang tein thei u, nu le pa sualnak a tuahmi hna le dawhcah lo i khuasami hna le mi hakkau, hakkau cu ti bracket chungah siasal biak a si. Thinlung siasal hi biatak fale zumtu zong nih kan biak tawn. Cucaah lenglei hmuh khawh lang khomi siasal hi bia lengmang hlah hmanh u sih law chunglei in Pathian hmaika ah siasal bia kan si ko ti hi a kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah ṭang dang kai hlah. Exodus dal dal 20 a hme 14 ah hlan lio Sinai tlang nawlbia ahcun ṭang dang kai hlah ti a um. Lenglei lenglei langtlang cun ṭang dang an kai lo. Hi bia hi ṭang dang kai a timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih tihin a chim fian ṭhan. Farasi mi hna le Sadusi mi hna sinah biaknak hruaitu hna sinah tihin a chim ṭhan. Nu le pa sualnak va tuah hlah u, ṭang dang kai hlah u, an ti ti nan theih tawn. Sihmanhsehlaw kei nih cun, ka zul ta rih u, kei nih cun ahohmanh nih nu kha sual duhnak lungthin he a zoh ahcun cu pa cu a lung chungin a sual cang tiah kan ti hna. Judah phungbia saya pawl lenglei cun Moses nawlbia kha a hme bik in a ngan bik tiang a zul dih khitkhetmi ah an i ruat i thiang ṭha an i ti tuk. Asinain kan Bawipa Jesuh nih an chung i a thu a thengmi thlan lenglei thungrang ai thuh i a chunglei i fihnung a thu thengmi lawng a khatmi bantuk khan a hmuh hna, a thawh hna i lenglei cun nan ṭha nan thiang, ṭang dang nan kai lo na tein nungak pakhat khat nu pakhat khat sual duhnak mit le lungthin in nan zoh hna a si ahcun ka hmai ah nan tlu diam cang a ti. Cu bantuk cu Farasi mi hna lawng ah um lo, nihin na chung ka chungah a um ṭhepṭhup ko ti philh hlah. Biatak a si. Biatak cu minung chung ai thupmi mualphotu a si. Muihnak a ummi vialte ceunak ah a langhtertu a si. Hallelujah. Hi zia hi a um. Hlan Farasi pawl le bang cu a langtlang lamhlat nawn i nu pungsan an hmuh le bang ahcun an puan an i khuh, a dang an zoh ti lo, an hmai lawng bak an zoh, hiti bak in an kal. Phundang hna in lung kan pu sual lai ti an phang. Cutluk cun thurhnawmh lai an i siang lo. Cuti bu cun an lung cu Pathian hmaika fihnung ṭhiamṭhiam. A kan nih hna cu a nungak dawh deuh le pungsan ṭha deuh hmuh ahcun khi an in address tiang theih ding phunphai. Mi cheukhat pa pawl nih le nupi le ruak cung hmanh ah hei ṭah pah ṭung i a ho khi dah a ṭha lai ti hrawnghrang i nupi le ruak cung hna i nupi an ngiami hna an um lul ci ei. Nu pakhat hi inn chung i a pasal le fale pawl he khua an sak lio ah cun i ṭam a huam bal lo. Tlenek nuak pin a um. Bawli zong ai hruk ṭha ṭhi bal lo, fual fet fut. A ha hmanh ai ṭaih ṭha ṭhi bal lo. An pa le bang nih cun a pawng a holh le bang ah cun zahphek ai zap nawn ti hin hi. A zakke thut si, daithlan si, khengbel ṭawl huam lo si, a hei daithlan khawh ning hi a mak taktak. Rianṭuan thabat pa ri chungkhar i nu cang ci bak ci um cu e khei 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 pressure depression timi kha a tam taktak la zaangfak tak va si dah. Asinain rianṭuan ding ai thawh tikah cun a va i ṭamh khawh ning le a hei a hei i a hei i thuh ning le senhep huapin a hmaan ti lo le an pa a lung ai nuam ti lo le a donghnak ah ai ṭuan ti hlah ngol ko a ti le ai ṭamh ning kha a hmaan kho ti lo le dakaw an pa lung a rawk tuk le nu le van buai cu I ṭamh kha sual a si kan tinak a si lo, i ṭamh u, thiang tein um u, asinain inn thlang pa kep hlah u. Pasal le pawl i ṭamh u, i then u. Bawipa sunparnak caah nan i ṭamh nan i thenhmi kha nan nupi le caah siseh, nupi le pawl nan vale caah siseh, nan fale caah siseh, inncar pa kha kem ve len hlah u, a thiang lo. Mah hi zong hi biatak nih langhter dih seh. Amen. Malaysia ka um lio ve, thawngtha bia ka rak chim lio ka rak vah hrawnghrang lio i ka zalbahnak ka hman tawnmi hna hi kan phak hnu ah Pathian bia ai lawm tuk tawnmi hna nu le va ai ṭhen i fale ngakṭah i a siammi ka hmuh lul hna ka lung a fak tuk. Satan khuachia minung kan lung chung i Pathian i duhnung tuk i a kan sermi nuam tein chungkhar dir hna seh law ka thluachuah ni ṭha hmu hna seh tiah tinhmi ngei in a kan dirhmi kha Satan diabol nih kan chung a ummi hurduh cuainak khalo le bom kha a kan hmeh piak lengmang le nu le va ai duh ai daw bak i ai ṭhium bakmi kha kan i hua viar cu. Hihi Satan minung kan chung i thuk tuk i a kan hlengtu, minung chung i a kan zawtfahtertu COVID-19 nakin ṭih a nungmi le a poi taktakmi virus a si. Eden virus. Hihi biatak lo nih in cun hngalh khawh a si lo. A poi tuk. Upa pakhat nih a ka thawhmi cu sia kham vai aw. Ai kan ṭuan ka ah cun zei huha kan ti lo kan ruah lomi hna kha dakaw Kum khat chung artlang i rian kan van ṭuan i kan dir peng cang ahcun aw kan i hmu peng le taṭawk huaha lo habe huaha hna kha dakaw kum khat kan van i zoh cun duan nun thluahmah ko cu ye ti. Bangalore i siang kan rak kai lio ah kan hawile pawl siang kainak hi nu kai ngah lo pa lawng te si i a sawng ah an i erh peng a sawng ah an i erh peng i khoika hmanh in chuak kho lo zarhpani voi khat te bak an chuak nu mui sam a leng lo an sianginn le ramlak ah phun ramlak pungsan khi si i kan hawipa nih ai thaw le sivang tuk hringhran le ei kan ni sianginn cu lo ka si ko nu muisam ruam ami hmuh ding pakhat an um lo le kan sianginn hmai i a tlongmi cawpi hmanh kan mithi cang ti minung hi amah te lawng a um ko bu zongah thurhnawm bak i a siam khomi hi hmuh khawh lo tlaih khawh lomi ṭhawng taktak i rian a ṭuanmi chung sual a um i hleng hlah u nangmah chung i nangmah ṭih a nung cemmi le mi hleng temtu kha midang an si lo an hleng lengmang tu ṭih lo awk an ṭihter tu tuah lo ding an tuahter tawn tu mualpho lo ding an mualpho lengmang tu kha na nupi a si lo na va a si lo na chungah ummi si mah kha na chung i ummi virus bak kha pei Calvary operation Pathian hriamnam cengceh le namte i a chung bak i hlai i mualpho i khen chih i mah cu Eden zawtnak i dam cu hei biatak i a kan tinhmi si cu. Pathian nih a ka pek ve tawnmi revival boruak cu cu pawl bantukin voikhat huau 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 ti i crusade le camping chong i al huau ma ve neh hnu i a ciam menmi a si lo tuzan zong ah na hngalh lo kar te ah angnak thing bantukin tlawmpal te an muat lai i crusade camping a dih lai a caan a sau deuh deuh lai an mut deuh deuh lai an ro tikah na lin te lai Hallelujah! Hi biatak ṭhanghnak cu a tlo tuk. Nihin ni tiang hi sal ṭhahnem lo. Tling lo i hi tiang a dirtertu zong hi keimah ka si lo. Nanmah zong an domhtlaihtu ding biatak thlarau a si. Hallelujah. Phur tuk hna ka tim hlah. Emotional tuk zong hi i tim ding si lo. Biatak nih cun ṭheh a hau i an ṭheh hna lai. Na chung i khuachia nih a sakmi ṭeih-inn vialte zong a ṭheh lai, a hram in a phawi lai. Khrih pennak a dir lai. Nihin ni ah a foundation lawng a dir si lai. A foundation a dir cang ahcun a tungtlang a peh ṭhan ko lai. Tuten crusade ah hin a foundation inn le lo dir zongah a biapi cemmi cu an sak hmasa cemmi cu a cung khu a si lo. Nan biakinn zong nan sak hlan ah a foundation i caan tam ngai an sual ko lai. Tuzan tuten zar niruk chungah a tungtlang pi a dir lo hmanh ah a foundation ka biatak nih nan chung a phum ahcun Thiang Thlarau nih a pe te ko lai. Hallelujah. Mah cucu biatak thawngṭha a si. Minung kan chung i a ummi hi na theithiam maw? Cheukhat nupi le dam lo lio i a thlopbultu ding va le dam lo lio i thlopbultu ding Pathian pekmi zeitik dah thih te lai thih tikah nupi pasal ka dam te lai ti rumro i a ruatmi nupi le va le thi tlawmpal in nupi le va naih ai thawh colh khomi khuachia rianṭuannak a tam tuk. Rome Emperor thir pennak An rak timi a tlu kho ti lai lo ti an rak timi kha kum 450 lawng a daih. Nihin i British vawleicung i cozah minthang hmasa bik a si i vawleicung cozah dang zong nih British phung le ram i hruai ning hi a zapi a si lo hmanh ah tam u an i copy an modify mi si an ti. Cu British zong nih ai lak bikmi cu Rome i hruainak phung kha si an ti. A tlu kho ti lai lo ti an rak ruahmi Rome a tluknak a ruang pahnih lakah pakhat mithiam sang pawl nih an hmuhmi volume pakhat ka relmi cu zeidah a si? A pakhatnak ah minung Pathian nih sung tuk i a sermi minung thisen chuah nuam an ti tuk. A pahnihnak ah sexual serenity nu le va i pumkhatnak sex lei ah an thurhnawm tuk. Nu le pa si duhnak, cithlah duhnak hi Pathian laksawng a si. Asinain Pathian ralchanh i hman hi Satan ngan a si. Sexual immorality, sex lei i sualnak a sannak hmun poah ah Pathian thinhun biaceihnak a tlung lengmang. America ram zong hi zoh hmanh u. Nu le pa Pathian i thianghlim tein ningcang tein a kan pekmi laksawng hmang nih a kan pekmi hi ningcang loin amah ralchanhnak ah hmannak wave a san thluahmah si ahcun Pathian biaceihnak hi kan tong dengmang cang. Satan nih chunglei i hi hurdu cuainak hmang i a kan hlenthawinak hi a awng min taktak. Hi ka ka phak hlan i khe Malay lei rian ka ṭuannak ah Kawlram i thawngṭha chim ve tawnmi upa pakhat ka mawhchiat. Nupi fale neimi a si i ramleng a chuah tikah a nupi le fale philh dih hna. Duh paoh in khua a sa. Ziah ma cu ka ti a vai aw siakhap. Hi hi cu ai duh veve mi le ah ai tlaihchan veve mi hi cu aw kei cu sual ah ka ruat lo khat le khat i bawm ah ka ruat ti. Satan nih ngan zi hi Pathian nih a fihmi lawng te hi the ho this is my life kan ti cu. Cucaah Ṭang dangka a hmangmi hna adultery nu le pa sualnak ningcang te i ṭhit umnak um lo i living together te hna hi living together te hna hi a bia le hla le a holh cu um ṭi khi si ko le khuasak ṭi si ko le a sualnak pakhat man um lo asinain rak ka zul ta rih u. Phungthluk bia dal 16 a hme pa 24 mi nih amah ruahnak ah a dingmi a lo ngaimi sihmanhsehlaw a donghnak thihnak a si ṭungmi lam a um. Amen. Nu le pa sualnak kong i a kal lengmangmi minung chung i a ummi sual nih a uk pengmi hna khi Cathiang nih hell mei ah a kal dingmi list bak a chiahmi an si. Pathian nih a dawt tuk ve ko hna. Asinain biatak an hngalh lo i an mertak lo a si ahcun this is my life ti bu in zahan kan chimmi vok Satan vok thahnak hmun ah khan thah thluahmah ko lai. Cucaah lenglei i a tak i ṭang dang kainak kan tuah hlanpi in cu tuah duhnak lungthin cu biatak fale hna nih khan an tuah hlanpi a hong chuah bak khan an hmuh fian colh i an zulhpiak duh ti lo i vailam ah thah an hngalh tawn caah cu chung cun Pathian hmai ah an luat tawnnak cu si ko. I ralring usih. biatak ah i ṭhang hna u sih. Nu le va kar Khrihfabu lung ai phumnak cu chungkhar family si. Family ai phumnak lungphum cu nu le va si. Khrihfabu a ṭhancho lonak hnga Satan nih chungkhar a kan target. Cu chungkhar ah cun nu le va nun hi a biapi taktak ti a theih i Satan nih kan chung i a ummi cu hurduh cuainak, lerthaknak hmang cun hrawh dih a kan timh ti hi philh hlah usih. Philh hlah usih. Cucaah lungthin khuaruahnak vialte hi ṭhatlonak lawng tein an khat. Cuticun Bawipa nih vawlei cu a zoh tikah rak ka zul ta rih u law Bawipa nih vawlei cu van in a hun zoh tikah minung hna cu an lungthin khuaruahnak vialte cu sualnak lawng tein a khat ti kha a hmuh tikah minung a ser cu ai ngaichih i lungfahnak ah hman. Pathian a lung kan fahter tawnnak cu thil dang a si lo. Sual nakin kan um hi si. Minung kan sual te lai ti zong a hngalh ko, a hngalh dih, a hmuh dih. Zeiruangah dah ai ngaichih timi bia hman ti si ahcun minung a fale kong, a fale kan sualnak cungah a lung a fak tuk, sualnak ah a lung a fak tuk ti a langhter duhnak a si. Job dal li 17 zongah a thi khomi minung hi Pathian hmaika ah a ding kho hnga ma? Minung hi a sertu Pathian hmai a thiang kho hnga ma? Pathian nih a sinum a vanmi hna hmanh kha a zum hna lo i a vanmi thiang hna hmanh kha nan palh a ti hna. Cucaah tlak in ah khua a sa i a hram cu leidip a si i pelep pe pelep bantuk i a thuman menmi minung chinchin cu zeitluk in dah a si hnga? Pathian hmaiah minung hrinmi nu hrinmi hi a thiang kho hnga maw? Thiang kho naisai hlah. Jeremiah dal 17:9 ah lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik i ahohmanh nih minung lungthin hi an hngal kho lo. Aho nih dah a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiangin na zaw. Min ah chuah na hmang bal maw? Hmang bal. Mi thil na hngar bal maw? Hngal bal. A zaw cikcek i Pathian pi hmanh nih damh a timh ti lomi, a damh khawh ti lomi, phoh pian bak thiam dang a ngei lomi lungthin sual hi ahote ta bik hmanh a si lo, na ta ka ta a si. Nu pawl cheukhat le bang cu va le santlaih lonak kha rit ah i lak riangmang i mipa na tluk lo ei ti nan hmang tuk. Zohhmanh khi naite an nih cu khi Malaysia in hong phan ka mi an si le khi inn an sa cang khi an caw cang khi motor ṭha ṭha nei cang khi khe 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 mipa na tluk lo hei ti i. Asinain aw leh dingmi cu mipa miva tluk lo cu hei na vat fom cu maw minu tluk ve lo ti khi si ko la. Minung kan chungah hin a condition nih a chit ning paoh i ka a ang kho pengmi, a phunzai a phunciar kho pengmi, ever ready bak i a puak cia khalo ai hmanh pengmi lungthin sual hi dahawh kan chung i kan cek ne tiang i hmunhma a khuar tawnmi hi dakaw biatak nih a hram in choi a timhmi si cu. Kan min sak hrim. hrimhrim te hna hi atu lam ah cun le Pathian thawng in thawngṭha bia nih a kan ciah tuk cio i piangthar lem lo zong nih khamhbawi thang hei ti hrawng kan hmang tawn le ṭha tuk ve ko. Ei, Pathian biatak nih a ṭhang lomi hna an pipu cathiam deuh an si le ca hlei par kan nu hna ca hlei par si cu hi. Kanmah bantukin Mizo ka unau le pawl zong khi min sak ah cun lar kho taktak. Mi nih a thongthong in an ngeih lio ah a tingting i a ngeimi nih cun an fanu an fapa le hna min ah nuaih liani an ti hna. Mi nih a zaza an rak neih lio ah a thongthong ngeimi nih cun sangkhuma. Kanmah nakin Kawl pawl nih hin an uar khun rua dah ka ti. A tan tan ngeimi hna nih tan sui. A ting ting a ngeimi hna nih ting sing. Ai, thil dang cu chim rih hlah u. Bible kau lo bu zongah hin minung hi misual mi phorhlaw phun kan si ko ti khi ti thil dang thawngṭha le Bible ke rih hlah u kan min sak hrim in piantharnak tlak si. Thuak ṭha lo. A ṭhen min nih hin le an thlarau tuk hoi le kan tlinh hoi lo. Peter kan timi hna khi lamkam hna it salam hoi ai. Paul kan timi te hna khi zuding ei he tiah lamtum na au khuang pi. Lamkaltu hna chan lio i Peter le Paul te pawl nih cun an um lio khuatlang le miphun an sersiam i kan nih Laimi nih kan i ngeihmi kan Peter le kan Paul le kan Zemte pawl nih a kan hrawh a kan vaivuanh dih. Atu le tu thong in a kan kalter. Atu le tu hin na a kan pek. Kan min sak ning le kan hoiher, kan min sak duh ning le kan phuah ning nih hin dakaw Pathian hmaika hin lak tlak kan si lo ti hi thuh awk a ṭha lo. Thil dang um rih seh. Cu bantuk men men cu hei kan si cu. Cucaah Pathian pennak chung hi chungah kan sining hin cun zeiti kong hmanh in a lut kho kan si lo ti hi na duh zongah amen a hau. Na duh lo zongah amen a hau. Mah le mah i hmuh fian, biatak thlalang i mah le mah Pathian hmai i i hmuh fian hi Pathian ṭang chung i luhnak lam a si. Makhati men kha dawh kan si ko cu. Nai hmu cang maw? Kan i hmu cang maw? Kha vial ha kan si ko. Cucaah cun hlan lio Pathian profet mithiang rak timi hna zong hi ti Pathian he an van kalṭi ciammam le Pathian hmaiah an dir lengmang tikah an ṭhatnak, an thiannak, an felnak chim ding an rak ngeih ve tawnmi kha a ziam ziahmah i a donghnak i an aupi cemi an tehti khannak cu hi mithur hi hiti hi maw na rak kham duh ko maw Bawipa misual ka si an ti lengmang ko cu. Cucaah thiang ṭha tuk in nai hmuh chung cu Pathian hmaika ah na dir lo tinak a si. Thiang fel ṭha in nai hmuh chung cu Pathian biatak in nai hmu rih lo, na tlau in Pathian na hlat tuk rih tinak a si. Bible ah hin Pathian Bawipa a hmu bak mi Pathian sal pahnih Bible nih a ṭialmi an um. Pakhatnak ah Isaiah. Isaiah cu siangpahrang Uzziah a thih kum ah biakinn pi ah cun Bawipa vancung ralkap bu Bawipa a hong i lang i a angki puan fualpi nih cun Jerusalem temple a khuh dih i Pathian sunparnak chum nih Jerusalem biakinn a tuam dih. Cu lio ah cun van seraphim hna nih cun a thiang, a thiang, a thiang tiah hla an i thawh. Hlasatu seraphim hna kha an thianghlim tuk nain a thianghlim bikmi Pathian hmai ah cun zeihmanh an si lo, mithur an si kha an i hmuh colh. Pathian hmaika ah cun aw thiang bik i ruahmi hna hmanh hi dawh an thian lo cu. Cu lio ah Isaiah nih Pathian a hmuh tikah ekhei ka lo ko cang hi. Ralkap bu Bawipa vancungmi cu ka hmuh i ka lo ko cang hi ka hmur nih le thurhnawmh bia a chim pengmi hmur cu bantuk hmur neimi lawngte lakah khua a sami ka si ka lo ko cang a ti. Pathian hmaiah biatak ceunak in mah thurnak ai hmu cangmi nih cun ka za ve ko an ti ti lo ka lo ko cang an ti. Hallelujah! Lo pah ko u. Loh hmasa a hau. Loh hmasa a hau. Cu vial ah cun ka lo ko, ka dih ko, ka cem riai. I am gone. I am nothing. An van ti bak hin dakaw. Hlasaphu chung cun seraph pakhat nih Pathian biakṭheng i a ummi meidil kha cengceng in a lak le dakaw a hmur a run tong i aw atu cun na hmur hi nih hin a tongh cang na sual palhnak lakpiak na si cang na thiang cang ti hi thawngṭha si hallelujah ka lo ko cang ee tiah a timi hna hi Pathian mithmuh ah mithiang bik an rak si tawn ka lo ko cang tiah titu hna hi Pathian a hmu takmi an si. Pathian salpa Job zong Job dal khat a me pariat ah Satan sinah Satan zoh hmanh khi ruat hmanh ka salpa Job bantuk i vawlei ah Pathian a ṭihmi, thil ṭhalo chungin ai sum khomi, a dingmi, a dikmi, na hmu hnga maw a timi bak si. Asinain cuti i Pathian mithmuh ah a thiang, a fel, a ṭha tiah Pathian pi man nih a thanhmi kha Pathian nih a van tuaitam ciammam le tindan a van pek, a van hrual ciammam le Amah chung taktak ah khan cun zei huaha a si lo kha 42 a hme panga paruk ah van i hmu ṭhan. Zeidah Job nih a chim? Hlan ah cun hna theihnak in ka rak in theih. Atu ah cun ka mit hrimhrim nih kan hmuh cang. Cucaah keimah le keimah kha kai fih. Vutcam le leidip ah ka ṭhu i kai ngaichih a ti. Hallelujah. Job nih cu hlan ah Pathian amah lei kap i a rak theih ning cu a lang in hna in a rak theih bal hna theihnak in a rak theih. Asinain Pathian nih training, trial hmang in a hon cawnpiak taktak i Pathian thlalang e a van i bih taktak tikah cun ai ze ka hna theihnak lawng pei rak in theih hi atu ah cun ka mit in kan hmuh cang caah aw fihnung ka va si dah. Mah le mah ai fihmi hna khi Pathian a hmumi an si. Bawi min thangṭha ko seh. Cucaah kan i hmu cang maw? Pathian mithiang le miding Pathian sal tiah min thangthang hmanh nih dah kaw ka lo ko cang. Keimah le keimah kaa fih vutcam le leidip ah kai ngaichih ko cang an ti. A kan nih mithiang title hmanh pek lomi Zing le chun karlak hmanh a ṭha kho ṭha ṭhi lomi phohpian bak thiam dang a ngei lomi chinchin cu kan lo ko hnga lo cu kan lo ko hnga lo cu. Biatak thlalang in tuzan ah kut le ke le mit le hna in Kawl pawl nih Kawl biaknak ah sualnak hi phunthum in an ṭhen. A hmaan taktak kayagan, wasikan, Zeidah a si? Manokan. Kayagan timi cu kut le ke i a tak i tuahmi pawl khi kayagan a si. Wasi timi cu hmur le ka i lih le thil ṭhalo kan chim tawnmi khi a si. Mano timi cu minung tuzan i biatak nih a kan phuanpiakmi zei sualnak pelpawi hmanh lenglei kut le ke le mit le hnar i kan tuah lo lio hmanh ah vok mei bantukin khitikhin a zawng le ngau bang a cawlcang pengmi sual phung kan chungah a ummi kha mano a si. Lenglei i Lenglei mi nakin thiang khun i kan langh ko lio hmanh ah Pathian hmaika fihnung ka va si hringhran dah ti i mah te lawng man Pathian hmaika ah ningzak mualpho i a um pengmi dakaw kan si cu. Cucaah hi kan minung sining hin cun mi zeihmanh hi ti vancung pennak chungin luh cu chim hlah u. Zan kan ih lio i hmanh ah khin thaizing tho ti lo i a thi cia tlak men dah ko kan si cu. Kei zingka ka thawh i khuk kai bil i thla ka cam ah hin lawmhnak bia ka chim tawnmi cu Bawipa hiti men hi ka si i kai tlakmi kai tlak tawk cu kai hngilh ko lio i tho ti lo i Sheol le meitili i a len men tlak ka si. Asinain tu zing dam te ka phak khawhnak hi ka sual palh khawhmi vialte nakin a ṭhawng deuh suaumau-mi zing fatin a tharmi na vel thawngin pei a rak si cu. Hihi kai lawmh cemnak a si. Cucaah Jeremiah ṭah hla dal thum a hme 21 ah rak ka zul ta rih u. Hrawh hrawkhral i ka um lomi hi Bawipa velngeihnak a si. Zing fatin in a velngeihnak cu an thar ṭhan zungzal. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran ko. Amen. Voikhat accident kan tong i motor ka a van in let i voi hnih a van in leh khin kan i thal i kanmah le kan lam in kan chuak cio i kan van i zoh hna tikah ka van i zoh i him tein ka um tikah cu lio i Bawipa bia hong rami cu Mizo Bible bia ah ka duh tuk ti boral ah ka um lo hi Lalpa zah ngaihnak a lo ni a leinat na te a kangh ngai lo avang in a thar zel chin tuk tinin i rinawmna a ropui e. Amen. Rawkral i ka um lomi hi him te in nihin ni tiang ka ummi hi ka phu a si lo, kai tlak a si lo. Zing fatin in a thar hlak i brand new grace, mercy, na rak ka pekmi velngeihnak thawngin pei a rak si cu. Zumhtlak lo i ka um lio caan hmanh ah zumhtlak in a ka domh zungzaltu Bawipa na ka domhnak thawngin a si ti hi. Cucaah cun nihin himdam te ngandamnak a kan pek hlei ah zungzal nunnak ai tlak lo buin a kan pek chap. Cu hlei ah a luang a liam i velngeihnak khuaruahhar thawngin din le ei, hnipuan fen le ei, inn le lo ṭha ṭha thluachuah leihpuai leihpuai rumro a kan pekmi hna hi zeidah a si? A velngeihnak thawng lawng te an si ko. Amen. Ai tlak pakhat hmanh kan um lo. Cucaah Pathian vel ka hmu lo a ti ngam dingmi ahohmanh kan um lo. John Wesley hi thlarau lei kan pa a simi nih a chimmi cu mi hi Pathian vel hmuh lo ruangah hell mei ah an kal lai lo. Pathian vel hngalhfian lo ruang le cohlan lo ruangah an kal deuh lai ti. Pathian vel hmu ko na nain cu vel ngeihtu hngalh lo le zumh lo ruang tu ah khan hell ah an kal lai caah hell mei ah a tlami pawl nih hell mei chungin Pathian kha kutdong in sawh riangmang in vel ngeihnak na ka pe lo an ti kho lai lo a ti. Taktak ngaingai ti ahcun Pathian vel le zaangfahnak lo cun sual zong hi sual khawh a si lo. Zu kan din khawh i pup khi tluk a khami a cheu khi tluk zu a thaw lomi hna mi mui chia vial ti zaangfak dawk an si cu khi tluk i a thaw lomi juice thlum zong va se hlah cini cini zong an poih lo cu cini tal poi hlah sala zia deuh khi tluk i a khami mui zong chia vir viar i he an seng an thazaang vialte an chuah dih zo ngam man an si lo te a khi tluk a si ko mi na he an din i khi tluk i a lin mi khi tluk kan ril le kan pawpi a nem mi te hna an van toih lengmang mi hna voi le khat ci khat lo i a rawh colh lo i a kum kum hna i an din peng khawhmi nak hi taktak ti ahcun Pathian vel dawh si cu. Pathian vel lo hin duh zongah sual khawh si lo. Lih he tiah nal ko i phadak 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 kan chim khawh i kan lei phadek duk tiah a cawlcang khawhmi nak hi a zaangfahnak thawng in dawh si. Kan lei hna i kan reng seh ayung cawn hai van hmer seh la cu e ai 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 Pathian ca a serchommi minung hrawh cu aw hrik tha bantuk man si lo. Ti dah si ma cu cu? Aw eh pakua reng ti lo. Cucaah Pathian vel lo cun Pathian velngeitu hmanh khi ralchanh khawh a si lo. Cucaah cun velngeihnak chungin velngeihnak ṭhiamṭhiam hin dawhawh kan nun ko cu. Cucaah amah thawngin amah chungah amah ah a um i khua a sami lawngte kan si hi kan i tlak a si lo. Kan i tlakmi cu one, two, three teng pupi thi a si. Sinatein zeitluk i a ding eimi hna hmanh khi zeiruang ah dah nihin ni tiang Bawipa nih dawtnak lungsaunak a hngah ko rih hna ti si ahcun keimah a ka counseling bantuk khan ka vel ngeihnak hi tuan tin rak hngal hlah law nangmah zong anmah nakin na sual kho. Zuding seh i khua a sa i lamkam i a ril i chun le zan hngal lo ve a rawk cuahmah mi hna zong khi Pathian velngeihnak an hmuh lo ruangah a si lo. Khiti bu in vel a ngeih i a dawt cukmak ko hna nak a dawtnak an fian hrih lo caah a si. A velngeihnak le a dawtnak an fian ve tikah cun nangmah le keimah bantuk hin Calvary nungak le tlangval ah Bawipa nih a thar chuah ṭhan kho te hna. Cucu Pathian biatak thawngṭha bia a si. Tuzan ah hin Paul nih a dong ka khar cang lai. Cucaah zeizong vialte hi amah thawngin amah sinin amah ca a si dih ko caah hin kanmah lei a chuak i kan tlak venak pakhat hmanh a um lo i hi ti bu pi in rak ka zul ta u Jesuh eh, Johan nih chimmi rak ka zul ta reu Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah cuticun a fapa ngeihchunte kha a kan pe. Cucaah amah cu a zummi paoh an rawhral lo ve, zungzal nunnak an ngeih khawh nakhnga pek kan si cang. Amen. Cucaah Paul nih ai phorhlaw duhmi nih cun amah Bawipa Jesuh Khrih caah i phorhlaw ko seh ti amah thawng lawng te si. Cucu tuzan biatak thawngṭha bia a si i thaizan ah kan peh ṭhan lai. A biathiang thluachuahtu Bawi min thangṭha ko seh. Kai lawm. A hla thiang kan sa tawnmi thluachuahnak ruapi sur ti kha atu kan thawngṭha dongh lei ah tuk taktak i tu hi thluachuah rua sur. Tuzan thawngṭha kan theihmi ṭha taktak ahohmanh a ngumi kan um lo. Kan i pan dih ṭha taktak. A donghnak te ah Baibal pakhat te tuzan thawngṭha kan theihmi kan dihlak in kan philh lo dingah kan theihmi chungin a kan funtu Pathian bia si rua tiah ka ruah i Rom dal thum cang 20 le cang thum ka vun rel lai. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih Amah hlan te ah ahohmanh i thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bo dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter. A biathiang kan dihlak caah Pathian nih thar in chuan a kan pek piak ko seh. Cucu nihin tuzan i kan bit kan thawngṭha chim kan speaker i kan chimmi ahohmanh a dingmi kan um lo. Kan dihlak in i thleidan ding kan um lo. Kan sual cikcek. Sihmanhsehlaw cu kan sualnak ngaihthiamtu Pathian Fapa Jesuh Khrih thawng in kannih vialte cu mithiang ah cohlan kan si, Pathian fa ah co kan si ti kha tuzan i a thawngṭha a biathiang kan theihmi si. Atu cu Emily nih hla a vun kan sakpiak lai. Cuticun kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thawngṭha chimtu thluachuah peknak in kan chan kan dongter lai. A tang rihmi zan hnih zong kan innpa, kan hawikom, kan chungkhat sawm rih hna usih. Caan um rih ko, velngeihnak caan um rih ko ti kha a donghnak ah vun chim ka duh. Bawipa sunparnak caah kaa porhlawtnak ti ka rak sa lai. Santlai lo bikmi thil ṭha zeihmanh tuah khawh fawn lo vawlei fimnak le rumnak zong chim awk tlak lo siseh ka lawm ko lei porhlawt tlak um lo hmanhseh zungzal thihnak in nunnak ah a ka tlantu Jesuh ka ngei. Thi le nunpi awk tlak mi vawlei ah um hrim lo. Mitṭhep kar a ziam khomi lawngte an si. Cucaah ka porhlawtnak chim le phuan ding ka ngei lo. Jesuh nang ti dah lo cun an um lo. Vawlei porhlawt tlak chimrel cawk lo ngei hmanh ning law ka nunnak ah sung ding si cun zei ṭhathnemnak a um hrim lo. Thi le nunpi awk tlak mi vawlei ah an um hrim lo. Mitṭhep kar ah ziam khomi lawngte an si. Cucaah ka porhlawtnak chim le phuan ding ka ngei lo. Jesuh nang ti dah lo cun an um lo. An um an um lo, an um lo, an um lo. Ka zeizong nang hung si ko, lamnak tling na si na um, porhlawt tlak zeihmanh um lo. Jesuh nang ti dah lo cu thi le nunpi awk tlakmi vawlei ah an um hrim lo. Mitṭhep kar ah ziam khomi lawngte an si. Cucaah ka porhlawt chim le phuan ding ka ngei lo. Jesuh nang ti dah lo cun an um lo. Bawipa min thiang thangṭhat in ko seh. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Misual nungtlak lo a thisen i thiam a kan co i Pa thinhunnak chungin zungzal nunnak ah a kan chuahtu kan Bawipa Khrih Jesuh ṭhatnak le velngeihnak, cu bantuk i fapa nun kan ngeih khawhnak hnga a ngeihchun fapa hmanh zuah lo i a kan pe siang hringhrantu Pa Pathian dawtnak sung le cu biatak ah kan um i kan hngal i kan ṭhan i a rian kan ṭuan khawhnak hnga chunglei i a kan cenciltu Thiang Thlarau hawikomhnak cawnpiaknak thluachuah daihnak cu tuzan a thawngṭha ai hrawmmi a dawt i a tlanh i a khamhmi a fale hna kan zate cungah a thar in rak um in hmun ko seh. Amen. Seh. Ka tling kho lo ka Pathian aw. Ai. Ka ngai Voi ka salo mo, pu chung.